Fáilte go dtí Teanglann.ie. Sa bhí seansa, dheoidh tú Eolas mé an Draoi Gramadaí. Iarlis ibriach is an Draoi Gramadaí a chur an réamhacail, ainmhacail agus adíochtaí le chéile tar a rialacha Gramadaí na Gaeilge. Sa Draoi Gramadaí is féidir ainmhacail agus adíocht a chur le chéile, réamhacail agus ainmhacail, nó réamhacail, ainmhacail agus adíocht. Tás nóis le ainmhacail agus adíocht. Ronig an pádraigh san, ronig ainmhacail sa chéad bhosca agus ronig adíocht sa darna bosca. Sa casa, dheoidh tú Eolas mé ar madra mór san uatha agus an ulra, san ainmnach agus sa ghinneadach. Chun réamhacail agus ainmhacail a chur le chéile, ronig an pádraigh san sa bhosca. An san, ronig réamhacail sa chéad bhosca agus ronig ainmhacail sa darna bosca. Cuirtear air agus madra le chéile, san uatha agus an ulra, leis an alt agus gan an talt, sa chóras lárnach agus I chóras an taobhaithe. Chun réamhacail, ainmhacail agus adíocht a chur le chéile an san, ronig an pádraigh san sa bhosca, ronig réamhacail, ainmhacail agus adíocht, clíimiis leis an madra mór sa casa, agus tuigh an tólas níos ar an scáileán. Arís tá nibhar uatha agus nibhar ulra ann, agus aithnítear an chóras lárnach agus chóras an taobhaithe. Ní gá gan dhéanach na focail cíal agus iad le chéile fiú, fechaimíost ar do teicneolaíocht agus cardúil mar shampla. Ibróigh an dríocht I ngach éon cás. Mar is gná, mas míle Teanglann.ie dhéanamh ling, is féidir leat é sin dhéanamh ach riamhos le cheola ag aiseolalas a dó ag Foclóirí.ie.